Кажне паша кечын нӧлталтше кумыл дене йöратыме пашашкыже вашка. Марий шымлыше институт таче Серафима Сибатровалан кокымшо суртыш савырнен. Тышке тудо 1952 ийыште толын, а 2002 ий гыч тыште чарныде тырша. Але школышто тунемме годым, мутат уке, тидын нерген отак шоналте. Но илыш тыге, илыш корно коеш, кӱшыл школышко пурымеке, мый гын Кугыжаныш университетышке тунемаш пурымеке, тушто ала-кузе шкак тиде корныш вара лекталтын. Тушто тале йылмызе Зиновий Васильевич Учаевын кружокышкыжо, йылме кружокышкыжо коштмо, ала-кузе илыш шкак наҥгая. Илыш да пеленсе пашам ыштыше, вуйлатыше коллег-влак полшат. Университетыш тунемаш пуренам, тыгеже такшым журналист лияш манме шонымаш дене пуренам. Школышто сочинений сайын возалтын, вара газетыш материалым колтен ыле да монь. Ну вот, теве тиде тыгай шонымашым шочыктен ыле. Но пӱрымаш мый гын йӧршын ом ӧкынӧ, вес корно дене, изишак вес корно дене. Хотя журналистик дене тоже манаш лиеш. Чылтшак уке манаш ок лий. Серафима Сибатрова Курыкмарий районысо Кугилансола ялыште шочын. Верысе школ деч вара Микряково кыдалаш школышто тунемын. Кӱшыл шинчымашым Маргушто налын. Паша корныжо университетыште ассистент гыч тӱҥалын. Кок ий Марниште пашам ыштыме деч вара Тарту университетысе аспирантурышто тунемын да марий йылмыште почеш мут-влак тема дене кандидатлык диссертацийым арален. Тыгак пединститутышто 16 ий занятийым вӱден. Тудо мыйым тышке пашашке конден, тышечын тӱҥалын кертам. Диплом паша аралымаште тудо председатель ыле комиссийыште, Марий Кугыжаныш университетышке толын, да ойла, йылмызе мыланна кӱлеш, ала кумылет уло. Тыге Серафима Сергеевна мыйым йылме пӧлкашке Александр Сергеевич дене мутланымек, мыйым конден. Вуйлатыме пашажым ойлаш гын, 2002-ше, 2012-шо ийлаште тудо йылме пӧлкам вуйлатен, а йылме пӧлкам вуйлатыше пашаже ойыртемалтше мо шотышто. Марий йылме йодыш, шочмо йылме йодыш тудо эре пӱсӧ. А кунам тыгай пӱсӧ йодышым решатлымаште тый эн тӱҥ тыгай еҥ улат, тидлан тый мутым кучет, тиде кажне кечын тый тидын дене илет. Тыште кажне шочмо йылме верч тыршыше еҥлан кугу тау мутым гына каласыман да вуйым мланде марте савыман. Серафима Сергеевнан чумыр илышыже шанче паша дене кылдалтын. Тудо 106 наре шанче, научно-публицистический, учебно-методический, лексикографический сынан статья-влакым серен. Тыгак кугурак класслаште тунемше-влаклан изложений да диктант книгам чумырен. Мутер-влакым ямдылымаштат чот тыршен, а тиде паша каласыман ик эн нелылан шотлалтеш. Лӹмдерӹм ӹштӹмӓш шукы пӓлӹмӓшӹм, кымда кругозорым, мыштымашым, цӹтӹмӓшӹм, жепӹм нӓлеш. Вот Серафим Сергей 1996 ивлӓн Мары шӹмлӹшӹ институтышты шукы томан мары лӹмдерӹм ӹштӓш тӹнгӓлӹнӹт. 1996 ин икшӹ томжы лӓктӹн гӹнь, 2005 ин лушы томжы лӓктӹн, лу том ти периодыш ти жеп лошты лӓктӹн, а 2016 ин эче дополнительный томым лыкмы. Вот Серафим Сергеевна лу том гӹцӹнжӹ вот 196 страницыжын авторжы Сибатрова Серафима Сергеевна ылеш. А 2016 ин лӓкшӹ дополнительный томжым тӹдӹ эче тӹнг редактор семӹнят пӓшӓлен. Ти лӹмдер светӹм ужшы манын, Кастрен общество Хельсинкиштӹшӹ грантым пуэн. 2007 ин Саранскышты Мары шӹмлӹшӹ институт лу томан лӹмдер гишӓн литературная финно-угрия конкурсын дипломжым мадын нӓлӹн. А 2021 ин келесӓш келеш, эче вет институтыштына университетӹн пӓшӓзӹвлӓжӹ доно иквӓреш мары орфографи лӹмдерӹм лыктыныт. Теве ти орфографи лӹмдерӹм ӹштӹмӓштӹжӓт Серафимна Сергеевна шукы шытырым пиштен, тенгеок редактор семӹнят шукы пӓшӓм ӹштен. Сложный предложеним сирӹмӹ, виӓ шаян, виӓ шаядымы предложенивлӓн сирӹмӹ препинани знаквлӓлӓн правилывлӓмӓт тӹдӹ йӓмдӹлен ти книгӓлӓн, орфографи лӹмдерлӓн. Теве ти пӓшӓвлӓм кӱкшӹ нӓтленӹт, дӓ 61-шӹ ин икманяр авторжы лу томан лӹмдергӹрӹн, мары орфографи лӹмдерӹм ӹштӹшӹвлӓ, тенгеок вет мары орфографи лӹмдерӹм электрон вариантшат улы, вот авторвлӓӓт икманярынжы Янтемир лӹмӓн Марий Эл Республикын кугижӓншӹ премижӹн лауреатшы линӹт. Серафима Сергеевнан лу томан мутер деч вара ешартыш том деч вара тиде книгаже да мурш марий руш йылме контакт дене кыл дене морфологий ужашыжым ончен, тиде кокымшо кугу пашаже тудын. Шымлыме паша вет тыгай тудо. Возашлан шуко-шуко материалым кычалман. Материал кычалме йыҥылан шинчалан ок кой, а вот теве ынде тиде луктын пыштен пашам тудо коеш. Тиде книгашке Серафима Сергеевна шуко вийым пыштен, молан манаш гын, литератур ден источникше гына 33 страница. Книга латик ужаш гыч шога, кугу ужаш гычын, тыште лӱм мут гычын тӱҥалын, оҥартыш мут марте, чыла ужаш-влакым ончымо. И нунын вот марий йылмыште все-таки руш йылме мож дене кузе вияҥмыжым да ончыкта. Эн шукыжо тудо лӱм мутышто ончыкта, вич тӱжемат пеле мут гычын да тудо вот мутер-влакым ончен, орфографий мутерым олык марий литератур нормо ден, курык марий литератур нормо ден. И вот эше каласыме шуэш, вот тиде книгаштыже тудо шуко мутым, ну, шукыжо шагалат огыл, да, мутлане, у этимологийым пуэн. Вот тидын деч ончыч тидын мутлан чыга мут, да, тиде ме чыга мутшым шорыкым кычкырыме мут. Вот тыгай мутым тудо у мутым, индешле мутым марий йылмыште руш гычын пуршым мун. Глагол, 900 мут марте, олмештыш мутат шагал огыл пурен, тыгак чот мутымат ончыктен. И чыла вот тудын чотшо шӱдӧ деч шуко, 200 деч шуко шагал уке. Серафима Сибатрова йылмышанчын тӱрлӧ ужашыжым шымлан, лексикографий йылмын вияҥмыже, руш йылме гыч пурышо мут-влакын йӧныштым, марий йылмым туныктымылан кугу тӱткышым ойыра да молат. Арам огыл 2003-шо, 2006-шо ийлаште тудо Марий Элысе Виктер пеленсе кугыжаныш йылме-влак комиссийын ответственный секретарьже лийын. Тиде адакат кугу паша. Йылме законым палыман, кунам заседаний-влакым ямдыленыт. Нуно эре марий йылмын кузе чыла вере вот тӱрлӧ сферыште марий йылме шыҥдаралтше, марий йылме вияҥын толжо манын лӱм сакышым возымо шотыштат тиде нунын тӱҥалтышышт манам гын йоҥылыш ом лий шонем. Корныласе указатель-влакым тӧрлатен шогымаштат. Туныктымо паша ойлыманат огыл. Пӱсӧ йодыш-влакым эре каҥашенак шогымаште Серафима Сергеевнан ответственный секретарь лийын пашам ыштымыж годым кугу паша вӱдалтын. Да кызытат Серафима Сергеевна тиде комиссийын еҥже. Кажне гана тудо шке шонымашыжым лӱдде, пеҥгыдын каласен мошта. Кугыжаныш премийын лауреатше виян йылмызе, пеҥгыдын йодшо туныктышо, чыным йӧратыше да полыш кидым кеч-кунамат шуялташ ямде улшо айдеме. Тиде радамым эше кужун шуяш лиеш. Марий Элысе шанчын сулло пашаеҥже Серафима Сергеевна 9 февральыште 75 ияш шочмо кечыжым палемден. Лачак тиде кечын шанчын кечыжым палемдат. Ты корным ойырымыжлан тачат тауштен ила. Наука кече вашеш эше теве мом каласыме шуэш. Тарту университет деч посна мемнан марий йылмызе-влакым моло вереат ямдыленыт. Тиде каласаш лиеш ныл олам: Моско, Ленинград, Тарту да мемнан Йошкар-Ола. Эше 2130 ила мучаштак Ленинград ден Москваште мемнан пеш кугу йылмызе-влакна тиде Валериан Михайлович Васильев ден Гурий Гаврилович Кармазин тунемыныт. Туддеч вара мый лӱмын шотлен лектым, Москошто тунемыныт индеш, нунын деч посна индеш йылмызе, нуно утларакшым педагогика тӧнеж, пеленсе аспирантур да Академий наука языкознаний йылме шанче институтын Институт пелен с аспирантур гоч нуно эртеныт. Вара Ленинградыште ныл еҥ тунемыныт. Ну, Тарту, ме ынде шуко гана ойленна, палат Тартуштын мемнан Пауляристе лучко утла аспирантым вуйлатен пашаште. Кодшыжо мемнан Йошкар-Олаште. Тыште лийын мемнан аспирантура пединститут пелен, тушто Николай Тихонович Пенгитов паша-влакым вуйлатен шоген. Тушто вич аспирантым, тудо аспирантын пашаштым вуйлатен. Тиде, а кодшыжым уже тиде мемнан кызытсе илышыште шкат паледа, тӱжем 1152-мше ийыште Марий кугыжаныш университетыште аспирантурым почыныт. Тунын председательже эреак Кӧлин Иван Степанович Галкин, а секретарь семын эре Георгий Николаевич Валитов тыршен. Тушто шуко-шуко аспирантым ямдыленыт, тыштак араленыт, кандидат диссертацийым, доктор диссертацийым тыштак мемнан-влак араленыт. Серафима Сергеевнан паша лектышыжым аклен, тудлан ятыр гана таумут, чапкагаз-влакым да шарнымаш медальым кучыктеныт. Таче тудын тӱҥалме пашажым ӱдыржӧ шуя. А Серафима Сергеевна вачӱмбакше 25 ийым пыштен гынат, самырык жапше гаяк чолга, виян, эре тунемаш да у кӱкшытыш шуаш йӧным кычалше айдеме.